Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Nyauv Guoqv caux Taiv Guoqv longc faix ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie yiem naaiv bung yaac longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux zuqc kouv mv baac corc maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv se yiem Naanc Zingh Nzung da'3 zaang da'1 taux 25 yiemc. Naanc Zingh Nzung da'3 zaang da'1 taux 25 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie se yietc dauh zuqc jiex kouv naanc nyei mienh, se zuqc Tin-Hungh qiex jiez mborqv. Ninh zunc yie mingh yaac bun yie yangh hmuangx nyei dorngx, maiv maaih njang. Ninh zungv ziangh hnoi mborqv yie, yietc nzunc jiex yietc nzunc yaac maiv korv-lienh. Ninh bun yie nyei ndopv caux orv soqv yaac wuotv yie nyei mbungv nauv. Ninh bun yie zuqc kouv haic nyei naanc zingh weih jienv yie hnangv laatc nor. Ninh hoic yie yiem hmuangx nyei dorngx hnangv daic mingh lauh nyei mienh nor. Ninh zoux laatc weih jienv yie, bun yie biaux maiv ndutv. Ninh longc limc hniev nyei ndoh jienv yie. Maiv gunv yie heuc jienv tov tengx, ninh maiv muangx yie daux gaux nyei waac. Ninh longc zuqc daaih nyei la'bieiv dangv jienv yie nyei jauv, yaac bun yie nyei jauv njuotv mingh. Ninh se hnangv dauh jiepv zuov jienv maeqv yie, yaac hnangv sienh bingx jienv yiem mbueiz nyei dorngx. Ninh tor yie cuotv yie nyei jauv yaac betv yie benx ziex deix ziex deix, bun yie zuqc guangc huaang. Ninh baeng ninh nyei juang-zinx, zorqv yie benx mbaeqc zuqc ninh nyei forng-buonv. Ninh baeng forng yiem ninh nyei forng-ndongh cuotv, buonv bieqc yie nyei hnyouv gu'nyuoz. Yie benx zuangx fingx mienh jatv nyei ga'naaiv. Ninh mbuo ziangh hnoi zorqv yie benx nzung baaux. Ninh bun yie zuqc kouv naanc hnangv nyanc im nyei ga'naaiv beuv, bun yie kouv taux ndiev hnangv hopv yangh meuz zungx. Ninh longc la'bieiv bun yie nyei nyaah nauv, bun yie gamh nziex jienv mbaapv njiec saaih-ndui. Yie nyei hnyouv maiv maaih yietc deix baengh orn. Yie zungv la'kuqv orn-lorqc nyei jauv hnangv haaix nor. Yie ziouc gorngv, Yie nyei qaqv zitc nzengc. Yie kaux Ziouv maaih lamh hnamv nyei yaac maiv maaih aqv. Tov jangx yie zuqc kouv caux yie zuqc nyei naanc zingh, hnangv yangh meuz caux jiepc daamv im. Yie nyei hnyouv zanc-zanc jangx jienv, yie nyei hnyouv yaac nzauh jienv yiem. Mv baac yie jangx zuqc naaiv deix sic, yie ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Ziouv maiv dingh liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv dangx. Ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. Yie nyei hnyouv gorngv, Ziouv se yie nyei buonc. Weic naaiv yie caux ninh maaih lamh hnamv. Ziouv zoux longx bun kaux ninh maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Se gorngv mbuo saauv Ye^le^mi gorngv nyei waac, dongh ninh buangh siouc kouv nyei jauv nor, za'gengh camv gauh mv fungc aqv. Mbuo se juangc jienv gorngv deix ninh zuqc siouc kouv nyei jauv. Maaih 20 lengh nyungc ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh zuqc jiex kouv naanc. Ninh zuqc Tin-Hungh qiex jiez mborqv, zuqc zunc mingh fai zunc cuotv, yaac zuqc mingh yiem hmuangx nyei dorngx. Ninh zuqc mborqv yaac maiv korv-lienh. Ninh nyei ndopv nyaux ndopv soqv. Naaiv mbuo hnamv daaih ninh buangh nzauh diev nzauh diev kouv, ninh nyei ndopv ziouc soqv. Ninh nyei mbungv yaac nauv. Naanc zingh weih gormx ninh, hoic ninh yiem hmuangx nyei dorngx, hnangv daic mingh lauh nyei mienh nyei dorngx nor. Mbuo hnamv daaih eix leiz se m'daaih hnangv yiem janx-daic nyei dorngx aqv. Ninh zuqc limc ndoh. Ninh zuqc kouv nyei jauv yaac hnangv jiepv dangv jienv oix maeqv ninh nor, yaac hnangv nda'maauh bingx jienv oix biu daaih betv ninh zoux ziex deix nyei nor. Ninh hnyouv nzauh hnyouv mun se hnangv mienh buonv forng baqv jienv ninh nyei hnyouv nor. Ninh diev nzauh diev kouv nyei jauv hnangv yangh meuz nor im. Ninh yaac maiv maaih baengh orn. Ninh haiz ninh nyei qaqv zitc nzengc mi'aqv, maiv maaih qaqv aqv. Ninh nyei hnyouv yaac zanc-zanc nzauh jienv yiem. Ging-Sou gorngv, ninh buangh naaiv deix ziex nyungc sic, saauv zungv aav lamh deix saauv maiv hingh aqv. Mv baac dongh ninh jangx taux naaiv deix yietc zungv ndortv naanc nyei jauv, jangx taux maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh mangc dorngx, diev mun diev kouv ziex nyungc nyei, ninh ziouc aengx jangx taux Tin-Hungh, ziouc haiz maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Weic zuqc yiem 21 mingh taux 25 Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei korv-lienh mienh. Tin-Hungh korv-lienh mienh yaac maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor, ih hnoi korv-lienh mienh hnangv, njang hnoi mbuo maiv korv-lienh. Ih zanc mbuo korv-lienh mienh nyei, mv baac aav dangh mbuo qiex jiez mienh aqv, se maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh ninh hnyouv longx, ninh haaix zanc yaac hnamv mienh, haaix zanc yaac korv-lienh mienh. Yiem 25 yiemc naaiv dongh Ye^le^mi maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx se dongh naaiv, yaac maiv daan ninh hnangv, orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv zoux longx bun kaux ninh nyei mienh, caux dongh maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh, Ziouv yaac oix zoux longx bun ninh mbuo. Ye^le^mi gorngv taux ninh caux Yu^ndie fai Ye^lu^saa^lem Zingh buangh nyei yietc zungv kouv naanc, se hnangv deix naaiv diuh nzung nor. Ziouv, meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv. Ziouv, meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh kouv naanc nyei sic, buangh youc zaux caux fiem nyei sic. Maiv hiuv duqv winh mingh taux haaix dauh. Guei yie ndau nyiemv lorz tov Ziouv, yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. nyungc meih caux yie ni? Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo maiv zuqc buangh nzauh, mbuo maiv zuqc buangh kouv fai? Mbuo feix duqv mbuo haih gorngv, zeiz nyei, mbuo maiv zuqc buangh nzauh, mbuo maiv zuqc buangh kouv. Mv baac mbuo yaac maiv maaih haaix dauh haih gorngv duqv, weic zuqc mbuo dauh dauh buangh nyei. Maaih deix buangh gauh hniev deix, maaih deix buangh gauh heng deix hnangv. Maiv gunv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mv baac maaih ziangh hoc mbuo corc daaih buangh kouv, buangh aqc nyei, buangh ndortv naanc nyei jauv nyei. Yie hnamv daaih maaih ziex nzunc meih buangh zuqc kouv nyei jauv, buangh zuqc aqc nyei jauv, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Maiv gunv meih buangh nyei zungv maiv ndongc Ye^le^mi kouv, mv baac meih ngopv Tin-Hungh camv nyei maiv zeiz fai? Yie hnamv daaih se gorngv meih ziepc zuoqv nyei gorngv nor, meih zungv dau gorngv zeiz nyei lorqc, za'gengh ngopv camv gau. Se gorngv meih naaic yie nor, yie yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih naaic gaax yie, Guei Weih aac, meih sienx Tin-Hungh daaih, dongh meih buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, buangh ndortv naanc nyei ziangh hoc, meih maiv ngopv Tin-Hungh fai? Yie yaac feix duqv yie haih gorngv, yie maiv ngopv. Mv baac yie yaac maiv haih gorngv maiv duqv, weic zuqc yie maaih deix ziangh hoc yie za'gengh ngopv Tin-Hungh nyei. Maaih deix ziangh hoc se mbuo diev jienv bangc Tin-Hungh. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac benx baamh mienh, mbuo maiv maaih noic, mbuo zungv ngopv Tin-Hungh, mbuo zungv dorngc liuz aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, jiex daaih naaiv deix i ziec hlaax nyieqc, maaih domh nziaaux jieqv buonc biauv mbaang, maiv daan domh nziaaux hnangv, liuz aengx duih mbiungc hlo gau, za'naaic wuom yiemx mienh camv gau, yiemx mienh nyei biauv waaic, yiemx mienh nyei biauv nziaaux aengx buonc mbaang. Janx nyei biauv, janx nyei cie maaih mbu'ziex cin mbuo saau maiv hingh aqv. Za'naaic zuqc wuom yiemx waaic nzengc. Cie maaih camv gau, zuqc wuom yiemx muotv nzengc. Biauv maaih deix yaac muotv, maaih deix yiemx yietc nqanx biauv, maaih deix yiemx aav lamh deix muotv aqv. Wuom yiemx mungv, wuom yiemx deic-bung waaic nyei jauv jiex liuz hnangv, aengx maaih gorngv domh nziaaux jieqv, aengx buonc Meiv Guoqv deic-bung yiem naamh wuov bung aengx hungx mingh wuov dong bung maengx. Naaic deix yaac fih hnangv nyei, zoux mienh nyei cie waaic, zoux mienh nyei biauv waaic camv gau maiv fungc aqv. Maiv daan naaic, maaih deix mienh zuqc mun, maaih camv nyei yaac zuqc guangc maengc. Liuz maiv lauh jiex daaih, maaih norm deic-bung heuc Mexico, se yiem jienv nitv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Meiv Guoqv nyei naamh bung maengx. Meiv Guoqv yietv jomc ziouc bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo nyei deic-bung ndau yaac dongz seix gau mv fungc aqv. Liuz maaih biauv maaih ga'naaiv waaic camv gau, mienh yaac daic camv gau. Yaac dongh naaiv deix i ziex hnoi aqv. Yiem Meiv Guoqv nyei naamh bung njiec mingh go deix nyei, se benx koiv-nzou, yaac maaih domh nziaaux jieqv daaih buonc za'gengh kouv gau, aqc gau mv fungc aqv. Maaih mienh guangc maengc, maaih mienh nyei biauv waaic nzengc ziex dorh, za'gengh gorngv maiv taux, beiv maiv duqv haaix ndau. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietv hnamv taux naaiv deix jauv, mbuo buatc taux naaiv deix jauv nor, mbuo za'gengh laengz zingh gau Tin-Hungh aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex nyungc mbuo yaac buangh kouv buangh aqc nyei, mv baac mbuo maiv zuqc buangh ndongc ninh mbuo kouv, mbuo maiv zuqc buangh ndongc ninh mbuo aqc. Mbuo kouv ganh nyungc hnangv, mv baac mbuo nyei hmuangv doic yaac maiv zuqc guangc maengc. Mbuo nyei biauv maiv zuqc nziaaux jieqv zinx naaic bouh mingh maiv buatc mi'aqv. Mbuo nyei cie maaiz daaih jaaix nyei, mbuo corc gaav zaeqv daaih aengx qiemx zaeqv camv gau mv fungc aqv. Mv baac liemh zeih duih mbiungc daaih, nziaaux jieqv daaih, wuom zinx naaic yiemx waaic nzengc, maiv maaih maiv benx mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo gorngv taux nor, hnangv mbuo mienh waac gorngv, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, za'gengh maiv lamh kaux dorngx aqv, se dongh naaic deix ziangh hoc aqv. A'jang mbuo yaac juangc jienv doqc liuz Ging-Sou gorngv, Ye^le^mi buangh nyei jauv za'gengh kouv haic. Hnangv jiex daaih mbuo doqc da'yietv wuov zaang wuov, mbuo hiuv duqv gorngv, Ye^le^mi ganh nyei m'zing mangc jienv win-wangv daaih zorqv ninh nyei deic-bung, baaic waaic nzengc yaac maiv noic duqv, za'gengh kungx mangc, qiex yaac maiv noic duqv qiex dangx, oix tengx yaac maiv haih tengx, maiv banh zeic, maiv maaih qaqv tengx. Se gorngv hnangv a'jang mbuo gorngv wuov nor, zuqc wuom yiemx, zuqc nziaaux jieqv daaih buonc, zuqc ndau dongz nyei jauv nor, ninh mbuo buangh nyei mienh za'gengh nzauh gau, kouv gau. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic se ganh nyungc jauv. Mv baac hnangv Ye^le^mi buangh nyei ziangh hoc nor, se ninh ganh nyei m'zing duqv buatc jienv heiv sic. Ninh ganh nyei m'zing duqv buatc jienv ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, mietc ninh mbuo. Yu^ndaa Mienh zuqc ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, mietc ninh mbuo, se laaix ninh mbuo ganh nyei zuiz, laaix ninh mbuo ganh hnyouv ngaengc, maiv muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei win-wangv daaih mietc ninh mbuo, hoic ninh mbuo. Maiv gunv Ye^le^mi caux jienv Yu^ndaa Mienh buangh sic ndongc naaic hniev, buangh kouv naanc ndongc naaic ndo, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo buangh nyei jauv yietc zungv se laaix ninh mbuo ganh nyei zuiz, laaix ninh mbuo ganh ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac Ging-Sou yaac laengz jienv waac longx haic bun ninh mbuo. Ging-Sou gorngv dongh naaic norm ziangh hoc ninh mbuo buangh kouv buangh ndortv naanc, mv baac nqa'haav Tin-Hungh oix siou zunv ninh mbuo, aengx oix liepc ninh mbuo jiez daaih hnangv loz wuov nor. Setv mueiz wuov Ging-Sou gorngv, da'faanh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv bangc Tin-Hungh wuov deix, Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo, goux ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Yu^ndaa Mienh buangh nyei kouv naanc, ninh mbuo buangh ninh mbuo nyei win-wangv daaih daix ninh mbuo, mietc ninh mbuo, guaatv ninh mbuo, se laaix ninh mbuo ganh nyei zuiz, laaix ninh mbuo ganh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, yaac hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv guangc ninh mbuo nyei zuiz yaac zoux longx bun ninh mbuo. Hnangv naaiv tov mbuo juangc jienv muangx naaiv diuh nzung yaac hnamv jienv ninh nyei eix leiz mingh, yaac zaah mbuo ganh nyei hnyouv mangc gaax mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh hnangv haaix nor oc. Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc, wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc, wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv doix zuqc mbuo nyei nza'hmien fai doix zuqc mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei laangz zaangc mienh buangh naaiv deix ndortv naanc haic nyei sic, doix zuqc mbuo ganh nyei m'zing mangc jienv mbuo nyei win-wangv mietc mbuo nyei mienh nor, mbuo yaac za'gengh nzauh gormx maiv lamh kaux dorngx fih hnangv nyei. Naaiv Naanc Zingh Nzung da'faam zaang gorngv nyei jauv, Ye^le^mi, Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei jauv, caux Yu^ndaa Mienh buangh nyei kouv naanc, dongh ninh mbuo nzauh gau taux ndoqv, maiv lamh mangc dorngx, maiv lamh kaux dorngx nyei jauv njaaux taux haaix nyungc mbuo. Zeiz nyei lorqc, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, se maiv daan Yu^ndaa Mienh ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv. Maaih ziex nzunc meih yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex nzunc yie yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex nzunc meih yaac ngaengc Tin-Hungh, maaih ziex nzunc yie yaac ngaengc Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih zanc-zanc oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Meih yaac jangx jienv zaah meih ganh nyei nza'hmien. Yie yaac jangx jienv zaah yie ganh nyei nza'hmien. Liuz aeqv, mbuo haih lomh nzoih juangc jienv maiv dungx ngaengc Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv mbuo duqv njoux liuz aqv, mv baac mbuo corc yiem naaiv baamh gen, mbuo corc maaih ziex nyungc zoux dorngc Tin-Hungh nyei. mbuo corc maaih zuiz nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc laanh tengx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo lomh nzoih haih zoux horpc Tin-Hungh. Yu^ndaa Mienh ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ziouc nqoi nzuih ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo. Naaiv deix sic cuotv daaih se weic njaaux mbuo lomh nzoih yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei dauh dauh mienh. Mbuo yaac maiv dungx hnamv gorngv, ninh mbuo nyei ziangh hoc se jiex daaih ziex cin hnyangx nyei aqv. Ih zanc Tin-Hungh maiv hnangv wuov nor zoux. Mv baac maaih ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv. Se gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv nor, zinh ndaangc Tin-Hungh hnamv mienh, ih zanc Tin-Hungh yaac hnamv mienh fih hnangv nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh korv-lienh mienh, ih zanc Tin-Hungh yaac korv-lienh mienh fih hnangv nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz nor, ih zanc Tin-Hungh yaac guangc mienh nyei zuiz fih hnangv nyei. Se gorngv zinh ndaangc Tin-Hungh dingc mienh nyei zuiz nor, ih zanc Tin-Hungh yaac dingc mienh nyei zuiz fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih gauh oix zuqc faix fim. Mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc ei Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix, zatv mbuo ganh njiec daaih, longc hnyouv faix fim nyei muangx fin-saeng zunh doz nyei waac, weic tengx mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, weic tengx mbuo haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Nqa'haav mbuo cingx daaih maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Yu^ndaa Mienh buangh kouv buangh ndortv naanc nyei jauv, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Tin-Hungh paaiv ninh nyei ziex dauh douc waac mienh daaih kuinx ninh mbuo, donv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv muangx. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo nor ganh nyungc deix, mbuo ganh nyungc deix se maiv zeiz gorngv mbuo maiv maaih zuiz. Mbuo yaac maaih zuiz nyei. Mbuo ganh nyungc deix se Ging-Sou maiv nuqv jienv haaix dauh gorngv taux mbuo nyei zuiz hnangv haaix nor. Mbuo hnyouv ngaengc, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei douc waac. Ging-Sou gorngv pou-tong nyei, maiv zeiz nuqv jienv mbuo gorngv. Mv baac mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Se gorngv haaix zanc mbuo ganh doqc Ging-Sou, haaix zanc mbuo haiz fin-saeng zunh doz, haaix zanc mbuo haiz fin-saeng njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc, gorngv taux zuiz nyei jauv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, naaic yaac nuqv taux yie, yaac nuqv taux meih aqv. Maiv gunv Ging-Sou maiv nuqv jienv gorngv guei weih hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac fih hnangv nyei, Ging-Sou maiv nuqv zaqc nyei gorngv meih nyei mbuox, yaac maiv nuqv zaqc nyei gorngv meih zoux dorngc naaiv zoux dorngc wuov, meih hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou maiv hnangv naaic nor gorngv. Mv baac haaix zanc mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv mienh hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, naaic se ndongc haaix yaac nuqv taux yie, yaac ndongc haaix yaac nuqv taux meih aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zaah mbuo ganh nyei nza'hmien liuz mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc mbuo buangh kouv buangh ndortv naanc nyei jauv, mv baac mbuo yaac maiv hiuv dingc gorngv naaiv se mbuo ganh nyei zuiz hoic mbuo fai, mv fai Tin-Hungh oix longc naaiv deix kouv nyei jauv ndortv naanc nyei sic daaih bun mbuo buangh, liuz mbuo ziouc gauh haih bangc Tin-Hungh, gauh haih kaux wuonv Tin-Hungh fai? Naaiv deix sic maaih ziex nzunc mbuo maiv hiuv dingc, weic zuqc mbuo jangx mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo zaah mbuo ganh nyei nza'hmien. Mbuo yaac hnangv gaax mbuo maiv maaih dorngx ngaengc Tin-Hungh, mbuo yaac maiv maaih dorngx mbuo za'gengh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor. Mv baac yietc nyungc mbuo hiuv duqv dingc gorngv, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc ndortv naanc nyei jauv, mbuo buangh ndortv naanc nyei sic ndongc haaix siem, mv baac mbuo sienx dingc Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac yiem Ging-Sou naaiv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv zoux longx bun kaux ninh, maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih jangx jienv Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac. Ninh maiv zeiz kungx laengz bun Yu^ndaa Mienh hnangv. Ninh laengz bun mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh fih hnangv nyei. Aengx gorngv nzunc, Tin-Hungh laengz waac bun mbuo, mv fai Ging-Sou laengz waac bun mbuo gorngv, Ziouv zoux longx bun kaux ninh, maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo maaih lamh hnamv dorngx se dongh naaiv aqv. Mbuo yiem baamh gen yiem lungh ndiev nyei ziangh hoc, m'nziex maaih ziangh hoc mbuo za'gengh buangh kouv buangh ndortv naanc siem haic. Mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv, da'faanh mbuo longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nor, maaih norm hnoi Ziouv zungv oix zoux longx bun mbuo aqv. Naaiv se dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh se maiv zeiz hnangv sienx ganh nyungc zienh. Sienx ganh nyungc zienh ninh mbuo buangh ndortv naanc, buangh maiv lamh kaux dorngx nor, ninh mbuo za'gengh maiv lamh kaux dorngx aqv. Se laaix ninh mbuo zaangc nyei zienh maiv maaih qaqv maiv maaih lingc laengz naaic nyungc waac bun ninh mbuo. Mv baac mbuo maaih lamh kaux dorngx weic zuqc mbuo sienx kaux yaac bangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh laengz ziangx naaiv nyungc waac bun mbuo, se dongh mbuo haih kaux duqv wuonv, mbuo haih bangc duqv zuqc nyei Ziouv. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Tov mbuo lomh nzoih jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih zoux horpc Tin-Hungh. Baengh orn nyei yiem oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Sienx Yesu.